suak songonima tutu di boru nami manang na boru nami ate begi ijo na boru tutu madok kata di son saluhu na horong Sambil ni tabarantehon. Dia kerajaan itu turta. Halo itu. siang gijang sahatu toro Itu. na boru hasia boru nami boru boru na beban ate boru shopping Boru siobik. jadi itu tutu na boru gokkonin nasi pai mau jojudo sia dopan dinasahat gokkom muna tu hami saluhuna horong ni tulang muna terlumobi hami tulang marga bakpahan suaksoni nang nababan dinamarlas ni roha hita saluhuna di bagasan partikyanon saluhuna tutu alani asi dohot holong nasian amata namar tua di bata disok kami jongjong ima tulang muna marga bakpahan mulusiat pangeduan nami naboru asa toktong adong komunikasi ate tuk petutu takas do di boto hami di luar Batam do hamu ate naboru ate Itu jadi pun matutu tangi yang pangeduan pita-pita nami matu amata namar tua di bata asa songon nido nisi tua-tua matutu do honon nami ador haduka ma togu-togu ni lobu ador ratikdi togu-togu ni horbo penggek saruma tua mahona boruku pai huti hut pahopu sahat tu namar nini sahat tu namar non Matutu raja nami. suak sone manang tike dua pengantin ate pahopu nami isok kami jongjong aka opung muna las rohata maria-ria hita tutu di bagasan partikyanon ala dengan jala ulido ture merdalan ulota ima di ulaon pama sumasom muna di nama jalop pasu-pasu pardongas sarebeok kamu sian bagas joron itu hata marhite na posonai tangiang nami itu amata namar tua bata sayang dia ma rumah tangga nadenggan rumah tangga siti ruok kamu tujuluan nerion disaluhuna hatana nar pinasahat nina poso ni Tuhane ima apa husur hamu ima baik kamu gabi sulu-sulu dina holong tuko dina ladit sayang dia matutu asa songon nido ni situa tua marutu dohonon nami pitang manarumiris tuobun nasumorok anak petong dihamuriris boru pe atong Matutu. asa lomak masili juang lomak sobinabuan manang natu dia pe hamututu mangalakka amat tade batama na mga lean hatiron dohok diak ka pangomoan Matutu. di sotuturo do saluhuna akaw pung muna tulang muna te dinapasahat to perbuni holong nami hami marhite ulos nagajang ulos nahapal ulos si toro prabu pita-pita nami matong tuatta amatta namar tua nebata sayang dia matutu sigajang umur mahamu jala si torok pinopar Matutu raja nami. asa martinangi marbide ke matung amatta namar tua nebata saha sa ni solu matutu saha tu botti atoho di rodang ni bulan hubasa hatami matutu ulos nahapal ulos nagajang ulos si torok rabon saya saha mahamutu panggabian saha tu parhorasan tok kamu diramoti Tuhan Matutu raja alani nami. amak pade nami Satabijo raja nami raja bolon. gabi amang Dorok bor sobitahmu godangmu raja nami. gabi amang Perjulu bor dotong mangalak sangat pami. Tuhamu tulak nami saluhut uduran ni hula-hula nami. Satoro sang gijang satu toro satu gijang. Mau lihat perjulu dohron nami dihamu saluhut. Raja ni tulak nami. Satoro satu gijang sang gijang satu toro. Di bagasan holong dohok lasiro hado kami. Di nama jakon haromu apalah di partikyanon. Taruli do kami, dia kapasu-pasu nang si pasatomu tu kami. Terlumowi ma di hela dia nak nami song-song ni nang di parawan nami. Raja nami raja bolon. Bolon tung siap panggilan nami raja nami. Dang terbaik kami. Las rohamu marbunga-bunga tanganmu. Raja nami raja bolon adong dohatan nama tuan madokon. Dang sudah inna pudung yang sisakok jadi balia. Dan sudah uhun raja nami boleh si bainok penasihat dia. Boleh tupe holat tangan la surduk. Nah ulah mabalas rohani rajai. Ulilas ma rohani rajai. Sila upote mami raja ni tulang nami. mau saluhut lihat mau lihat matutung dihamu raja ni amang boru nami kami petutu dohonon nami ma songoni do ni si tua-tua asa bago namar halto maniaga tadung meremeang horas mahami atong nama jalo dia kasaluhuna di pangaliam muna tugadana nang dihamu nama ngal matutu raja nami. alani amang padde nami neng Roma kami pasahaton berbunyi holong nami tupahopu doho bere nami bay damang ma godang naho baratusi
Hey, hey, hey. Gomos, dala kamu tulang teh, Gomos.